alustame täna kohe oma selle 2020. aasta viimase maailma rahvusloenguga, mis on siis pühendatud Ukrainale. Ja meil on olnud kaasajal või tänapäeval võimalus läbi sotsiaalmeedia ja telekanalite kuulda justkui üsna palju informatsiooni Ukraina kohta ja mis seal juhtub, mis seal sünnib. Aga küsimus on, et tegelikult kui palju me teame sellest maast ja sellest rahvast. Ja see ongi täna suuremane võimalus, et on tulnud Eesti keeleteadlane ja Läänemere Soome emeritotsent Heinike Hintsa meil jagama oma teadmisi, kogemusi Ukraina minevikust, olevikust ja sellest, kuidas seal on olla ja elada. Aitäh, palun! Aitäh! Ma andsin selle pealkirja, et Ukraina vana ja noor riik üles sellepärast, et kui ma Ukrainasse läksin, siis me kõik ju teame, et Ukraina on väga suur riik ja ma kõik eeldame, et on ka väga vana riik, et kui räägitakse Kiievsk ja Russi ja nii edasi, et vana riik. Aga tegelikult hakkas mulle tasapisi selguma, et ukrainlased pühitsesid oma iseseisvumis oma aastapäeva, Ukraina aastapäeva, Ukraina vabariigi aastapäeva 24. augustil ja sünniaastaks oli 1991. Et Ukraina riik, iseseisev Ukraina, on tegelikult siis väga noor riik. Nii et see oli mulle tegelikult täielik üllatus. Ja Ukraina üleüldse, kui tegemist on mingi väga suure riigiga, siis on ju selge, et ma ei saa rääkida, et kui ma kirjutan, näiteks kirjutaksin Epp Petrone sarjas, et minu Ukraina, siis ma võiksin sisuliselt kirjutada sellest väikesest osast Ukrainast, millega mina olen kokku puutunud. Ja see on, et antud juhul lääne Ukraina ja ma olin Lvivi-ülikoolis õpetasin, õpetan siia maali eesti keelt. Ja kui ma räägin Lvivis, siis see on mingisugune täiesti erine maailm. Ja kui ma siin kirjutan, et minu aastaga olid seal Lodomeer ja kuningriigis, vaat siis see Lviv ehk Lemberg on siis selle, ma ootan ära, kuna te olete must nii kaugel, eks, siis kuuldub ka hääl paremini. Siis see Lemberg oli selle kuningriigi pealinn. Kuningriik eksisteeris tegelikult kuni 1918. aastani ja kuulus tegelikult ei olnud ka see kuningriik, mitte iseseisev kuningriik, vaid siiski kuulus siis Austria keisri riigi koosseisu. Umbes nii, nagu me räägime Soome suurvürsti riigist, eks ole, aga tegelikult oli ta ju Vene tsaari riigi osa, et umbes seda laadi iseseisvus. Nii et tegelikult jah selline omaette nüüd tõesti iseseisev Ukraina riik oma nende piiridega, mis tal praegu on ikkagi väga noor. Ja minu kokkupuude, ma läksisin Ukrainasse teadmisega, et ma tean midagi Ukrainast. Esiteks ma tahtsin Lvivi ülikooli õpetama minna. Ma olin Ukrainas käinud Lvivis, isegi kunagi väga palju aastaid tagasi. Aga mul oli ka muid kokkupuuteid Ukrainaga, eriti ukraina keelega. Nimelt olin maapelus ukrainlasega, ukraina kunstnikuga. Tõsi, mina tutvusin temaga Peterburis ja selle ajal elas ta juba Peterburis. Ja meil sündis tütar ja kodus me hakkasime rääkima oma tütrega Ukraina, ta meie ei hakanud. Mu mees hakkas kõnelema Janikaga ukraina keelt. Me lasime Eestis, eks ole eestikeelt ja meie maama hakkasime vene keelt. Nii et kodus meil oli kogu aeg kolm keelt kasutusel. Nii et kui ükskõik kunamise aegadel ei ole olnud probleem keelte kasutamisega, keelte rohkusega perekonnas, siis mina olen lihtsalt kohe oma pere näitele öelda, et normaalne laps omandab rahulikult ja ma arvan, Euroopas on küllalt palju neid ja muidugi väike rahvatulgas neid lapsi, kes kasvavad kohe mitmekeelses keskkonnas. Et see on tegelikult ainult kapital ja kui me tema Ukraina keelt rääkima hakkasime, ma isegi ei tea, mis me sellega mõtlesime. Mina just mõtlesin seda, et nii tore, et ta ikka ka haruldane keel üks keel juures. Sellepärast, et Ukraina minu
eks abikaasa perekond illustreeris väga hästi seda keelesuvat, mis Ukrainas valitseb tegelikult siiamaani. Et me oleme ukrainlased, me oskame ukraina keelt, me saame ukraina keelest aru, aga praegu me räägime just vene keelt, just praegu tahame me rääkida vene keelt. Nii. Ja oma vahelt kõnelust oli selles peres just väga palju niimoodi, kuna minu üks abikaas oli ka juba Peterburis tegelikult elanud selle aasta aja peale juba ikka oma 15 aastat, siis ta oli juba suhelnud igapäevaselt vene keeles ja oma emaga suhtes ta küll rohkem vene keeles ja isa ukraina keeles, sest isa oli Lääne-Ukrainas pärit ja ema siis oli kasvanud tegelikult vanema ja perekonnas ja kes olid siis represseeritud täna. Siis elasid hoopis Ukrainast väljas selle hetkel. Nii et ja seal olis vene keelt rohkem kasutusel. Ja seda laadi keele suhteid tegelikult Ukrainas oli väga palju ja tollal, kui ma seal käima hakkasin, siis ma väga imestasin, et miks Kiiev ülikoolis õpetatakse vene keeles näiteks. No aga miks mitte, et õpikud on ju vene keeles. Oh ja mis tähtsus seal on? No mina eestlasena siit tundus mulle kogu aeg, et arusaamatu selline mõttelaad, et no mis tähtsus seal on, mis keelt ma räägin. Ma oskan ju mõlemaid, ma võin ju siis vene keelt rääkida. Nii et mitte teispidi, ma oskan ju mõlemaid, ma võin siis ukraina keelt rääkida. Ja tänavapildis ja igal pool. Nii et see oli siis minu selline esimene kokkupuude selle ukraina keelega. Aga väga kummaline, mida teeb inimese mälu, on see, et tegelikult ma kuulsin meil see lakku, kui mulle tal oli 12 aastane, et ma kuulsin kodus igapäevaselt siis, abikaas oli küll ka palju Peterburis, ukraina keel, kui ta rääkis mu tütrega. Ja üllatavalt palju, ma ei olnud teda ise praktiliselt rääkinud, üllatavalt palju seda ukraina keelt oli minus olemas, kui ma Ukrainasse läksin, siis ma märkasin, et ma saan üsna palju aru, et ma suudan niimoodi lihtsamalt rääkida, kuigi ma ei olnud õppinud grammatikat ja nii edasi. Igal juhul ma suutsin jätta siis väga vapustava mulle kaudel, et Ukrainas on kuu aega ja räägiti nii hästi ukraina keel. No tegelikult siis tõepoolest see oli nagu selline, ega ma palju edas areneda jõudnud, sest see minu aasta seal ka Lodomeeri ja kuningriigis tegelikult siiski ei olnud aasta, vaid korona ja kõik muud olid peale. Ma hakkasin õpetama 2019 septembris. Aga nüüd siis ja veel, mis on minu elus dramaatiliselt Ukrainaga seotud on see, et me olime just siis, kui Eesti iseseisus. Sellel ajal me olime Kiievis külas ja siis mul sõbranna helistas õhtul kello 11, mis kell see oli, peale 11 oli iseseisvumine, 23.02 või midagi sellist. Igal juhul ta mulle kohe varsti helistas, et Eesti on iseseisev. Ja minu esimene reaktsioon oli tegelikult ehmatus, ma üldse ei olnud ehmus vaimustuses. Ma ütlesin, et oi, ma olen välismaal, kuidas ma tagasi saan, kes mind Eestisse laab, piirid lähevad ikki kinni ja nii edasi. Siis tuli putš ja kõik see muu, nii et ühesõnaga hästi kiiresti sai siis tuldud sealt ära. Ja siis ma läksin ka vasti lahku ja siis mul väga kauaks ajaks Ukrainaga kõik sidemed katkesid. Küll aga minu tütar, kes oli juba selleks ajaks, kui teise seisult eloa hakkas elama üsna viiekeelne, kuna ta käis ka Tartu Sõrmakoolis ja me elasime Soomes. Oli töötanud ka Soomes ajakirjanikuna. Äkki avastas enda siis selle ukrainluse ja hakkas töötama Ukraina heaks. Alguses tegelikult erasektori kaudu, hiljem meie välisministeeriumi kaudu ja hiljem ise, seda on nii raske öelda, mis ametites, et kõik pidanud on, aga kõige pikemalt oli ta Dnipro linna, Aase linna pea. Nii et see oli selline amet, kus ta nagu muidu on, ta on presidentide nõunik, igasuguste ministerite ja nii edasi. Nii et aastaid tegelikult on tema tegevus olnud Ukrainaga seotud. Nii et selles mõttes, kui ma Ukrainast räägin, siis tundub, et ma oleksin võinud sellest Ukrainast ju mis on palju teada, eks ole, et mul on sellised tihedad sidemed üle keskmise eestlase kohe kindlasti Ukrainaga olnud, aga tegelikult oli kogu see minu Ukrainas olemine ikkagi pusle kokku panemine. Ma teadsin midagi ja siis samas kõrvalt ma ei teadnud
ja siis ma hakkasin mõtlema, et miks see on nii, mis pärast, mis, kuidas see võimalik on. Ja nii edasi ja ma olin väga üksi alguses, ma ütlen kohe, kui ma ennast keeltest räägin, siis Lvival linnus räägitakse tegelikult ainult ukraina keelt. See tähendab, et 7% Lvivi elanikest ei ole ukrainlased ja nad tegelikult ei ole siiski ka poolakad, nad on siis venekeelsed. Seal ei räägita vene keelt ja seal vene keele rääkimist tuleb tegelikult vältida maksimaalselt nii kaua, kui see on võimalik. Ja kõik muidugi, ma usun, et see võis enne niimoodi olla, aga üks kõik, millest ukrainlane ei räägi, on see jutt enne ja pärast. See tähendab enne sõda ja pärast siis. Enne 2013 lõppu alanud Euromaidani, 2014, eks ole, siis juba nöödana kutsuvad seda ka teatud määre revolutsiooniks, veebruari sündmused, siis, eks ole, märtsis Krimmi annekteerimine ja siis see asi, mida kutsutakse väga ATO-ks on kaua aega kutsutud antiterroristlik operatsioon, mis on siis tegelikult, eks ole, see Donbassi sõda teise nimega, see, mis toimus ja toimub ikkagi edasi. Kogu aeg siis seal Luhanski ja Donetski piirkonnas. Ja hästi palju statistikat ja kõik on tegelikult pärit just sellest ajast, mis on enne seda, enne sõjategevust, enne kõike neid asju. Ja seetõttu on nüüd raske, ma tahaksin teile nüüd arve näidata. Muidu kui ma räägin hoogam oma muljed, aga ma tahaks siiski ka, selle ma ootan pärast, näidata. Võtame selle, ma ei tea, kui hästi te sinna näete. Ma lasen siia alla, ma ei tea, ma sõnede, ma jääd ukraina keel oskust, panen kohe eestikeelse slaidi. Et mis keelt ukrainlased siis oma maja räägivad. Nii, ja kui te näete seda arvu, 46% ukrainlastest räägib lähisugulastega ukraina keelt. Siin ei ole küsimus Ukraina elanikest. Siin on küsimus nendest inimestest, kes on oma rahvuseks nimetanud ukrainlane, eks ole. Ja ainult ukraina keelt 32%. Nii et siis mina võiksin oma eksabikaasa perekonna tuua selle näitena selle 46% hulka, et nad räägivad nii seda kui ka teist. Ja minu tütar tegelikult väikseks 3-aastasena oskas ta ainult eesti ja ukraina keelt. Ja seetõttu oli, kui me külla läksime, kuni viiendal eluaastal märkasime, et oskab vene keelt ka. Noh, ta oli nii palju kuulanud korral. Et pidid siis kõik hakkama ukraina keeles kõnelema, sest et Eestis tulnud Jaanika ei osanud vene keelt. Ja see oli nagu hästi tore, et katras ma nägin, et nad tõepoolest kõik räägivad ukraina keelt, aga kõik oskavad ukraina keelt. Et see pole nii, nagu meil saab veel öeldakse, et ma oskan eesti keel, kui mitte eesti keel ütleb, aga ma ei räägi või midagi. Et nad tõesti rääkisid teda, aga nad ei olnud teda arjunud kasutama ja neil on vajadus seda kasutada. Ja siis oli tore, kui Jaanika käest küsiti, siis lapsed küsisid õues, et kas sa oled eestlane. Jaanika ütleb, et ei, et ma olen Jaanika. Ja ma olen seda nagu identiteedina alati, kui selline küsimus inimesel tekib, selle rahvuse küsimus, et kes sa oled, siis ma olen selle näite toonud, et see on tegelikult võib-olla lahendabki asja, et me oleme need, kes me oleme, mina olen, mina ja kõik need muud sildid võib-olla ei olegi nii olulised, aga küsimus on jah selles, et ukrainlased kuni kõikide nende sündmusteni, isegi Ukraina iseseisumine ei muutnud väga palju suhtumist keelte. Venekeele domineerimine tegelikult jäi ja kui mu tütar alustas oma karjääri, siiski ta alustas, kui ma eksin siis Kiievist, siis oli ka mul juttu, et näed, kui tore, et nüüd saad oma ukraina keel kasutada, et sa kasutasid teda ja muidu ainult isaga rääkida, siia ma nii kasuta. Ja siis oli just juttu, et teie traadased, ei, no kõik räägivad teie vene keelt, et ainult siis ametlikud esinemised. Siis televisiooni esinemised ja need olid ukrainakeelsed ja tekitasid väga palju pahameel kohalikus elanikkonnas, sest seda venekeelsed elanikkond oli niivõrd palju venekeelsed ukrainlasi
et ikkagi selle ümber käis väga suur diskussioon terve 90. aastal, 2000. alguses ikkagi, et olgu peale ukraina keel riigikeeleks, no nimetame nii, aga vene keeles peab kõik igal pool saadaval olema. Ja selline keeleseaduski võeti vastu, mille ümber oli ukrainlased oskavad, nagu te teate, ma ei panna juba nagu mingiks selliseks märksõnaks selle kohta, mis Ukrainas, kuidas ukrainlased mässavad. Maidan on keskväljakud, tähendabki tegelikult Maidan tähendab väljakud Ukrainas. Ka selle keeleseaduse vastu 2012 siis käidi kõvasti see meelde avaldamas ja see muudeti selles mõttes. Et selles ei ole enam kirjas, et vene keeles peab igal pool olema kõik võimalik. Mingid nüansid on juures. Aga fakt on see, et teeme seadusi nagu me teeme, aga küsimus on selles, mis inimesed neist seadustest arvavad ja kuivõrd nad neid seadusi jälgivad ja selga kaasa tulevad. Ja nüüd on tõepoolest nii, et nagu minu reis sealt, ma käisin eelmise aasta veebruaris vahetult enne korona puhkemist, õnnestus mul käia, mu tütar oli siis Dnipros ja kui mulle ikka öelda, et näed, et sa näed siis oma tütar, sa näed Jaanikat siis sageli, tütar elab ma Tallinnas tegelikult, aga siis töötab seal. Ja noh, umbes nädal siin nädal seal. Et siis ma pidin ütlema, et jah, et vaadake, mina olen Lvivis, aga tema Dnipros, vana nimega siis Dnipro Petrovsk. Dnipro, et oleks ta nüüd ja Lvov, venekeelne nimetus Lvov, aga Lviv, eks ole, ja nüüd kasutatakse ikkagi Lviv nimetus, kuidas keegi. Et ma sõitsin sinna Lvivist rongiga magamisvaguniga 18 tundi sinna Dniprosse. Nii et see on suur, Ukraina on väga suur riik. See ei olnud veel kõige suurem vahemaa, mis mul oleks õnnestunud teha. Aga noh, illustreerib suhteliselt ikkagi idast läänte väga suur. Ja Ukraina jagunemine ongi tegelikult ida ja lääs. Soomes on ida lääs, meil on rohkem põhilõuna. Tegelikult ongi ida ja lääs ja ma võin nüüd selle slaidi siin panna. Vaatan, mis ta mu siin eespool oli. Noh, jah. Ja ma siin seda edati elan, ma olen midagi ära korjanud, okei, vahet pole. Ühesõnaga, ida ja lääs kuskil siis läheb Dnipri jõega ja koneb siis parem kalda ja vasak kalda Ukraina. Ja see vasak kalda Ukraina on siis lääs, mis on tegelikult alati kuulunud kas Poolale või Austriale. Ja parem pool siis, see parem kallas nööda, see on olnud alati siis vene keelsiriviki mõjuval. Nii et need on kaks ukrainat, ajaloolised juba kaks ukrainat, keelelised, murdelised kaks ukrainat, kultuurilised kaks ukrainat. Nad on niivõrd ammu juba kaks ukrainat tegelikult, et sellest ei saagi rääkida selles mõttes ühtse riigina. Kui võtta kas või sellised lihtsad asjad, et see samat Dnipro, kuhu ma tütrele külla läksin, see on tööstuslinn, aga see on tegelikult 1700, ma ei mäleta, mis see täpne arv oli, kui ta rajati tööstused arveks. Ta on imeilus linn, ta on Dnipri kaldal. Tema kinkis vist Katariina teisele veel üks tema ostajatest, nii et seda hakati kohe väga tugevasti arendama, aga ta on noor linn. Nii et seal Harkovima on vanem. Aga põhimõtteliselt on tegemist siis suhteliselt, eks ole, arenenud tööstuspiirkondadega. Samas, kui ma seda ukraina keeleseisu teises kohas rääkisin, suhtlesin kui oma Lviivi tudengitega, küsisin, mis nemad sellest kõigest arvavad. Ja noh, kuna nad on Lviivi üliõpilised, siis nad on täiesti ukraina keelsed. Ja Ukraina seal ülikoolis on tegelikult õpetus küll ingliskeeles selles minu teaduskonnas, sellepärast, et see rahvusvaheliste suhete teaduskond. Nii et vene keelt nad tegelikult ei kasuta. Siis nad ütlesid niimoodi, et tegelikult see ei ole õige jutt, et see ida on nii kangesti siis
toitnud läänd. Tegelikult see on selline stamp ettekujutus, et ikkagi ta oli väga tugevalt subsideeritud, väga tugevalt toetatud, sest et väga, no, toodab läks tegelikult ikkagi Ukrainast välja. No hiljem Ukrainas, kui me räägime meil miljonäridest, siis Ukrainas miljonär on ikka väga tagasõidlik mõiste, seal rääkida miljardäridest, multimiljardäridest, seal on mehed, kes siis selle Dnepro kosmosetööstuse on ära erastanud. Dnepros näiteks on mees, kelle nima Kolomaiski, kes on ehitanud maailma kõige suurema juudikeskuse, maailma kõige suurema juudikeskuse. Selle peale ma vaatasin või pärast, et palju seal siis juut elab, siis sellest Dnepros 1%. Tõsi, seal on enam palju rohkem, aga Kolomaiski see on ka. Ise on ka juut. Nii, ma tulen siis siia poole tagasi. Nii, et siis ida ja lääs täiesti erinevad. Ja Lviv, kui ma sinna siis elama läksin, Lvivis on, ju, on meie turistmeenim siiski käinud. Ja sellest on kõikidel, kelle on rääkinud, jäänud ikkagi väga hea mulje. Tegemist on Habsburgide linnaga. Kui ma tudengitel ütlen, et see on vana Poola linn, no siis nad muidugi hakkavad mulle vastu ja õigusega hakkavad. Tegemist on tegelikult vana Ukraina linnaga. Just Danilo, tema poeg Lev olid seal esimesed, kes seal siis valitsesid. Ja sellest Lvivi nimetus tuleb ka. Mõtlesin, et hakkan seal Lvivis neid lõvikujusid, mida pidi üle 4000 olema pildistama. Mina sain küll kaks tükki. Nad on niimoodi majade fasaadidel ja kuskil kõrgustes. No see on selline linn, mida võib ja peab kogu aeg avastama. Ülikool on viimis vana ülikool, praktiliselt nagu meilgi, poolakate raatud ülikool, samuti süüütide gümnaasiumist välja kasvanud ülikool. Ja ta, no meie teadmateosed ütlevad, et ta on Ukraina vanim. Tegelikult ta ei ole, ka Kiievis oli tegelikult üks akadeemia, see oli veel sajanda algusest natukene varem siis. Aga ta ei olnud nagu nii ülikoolilik, see oli selline, ütleme, katoliiklik akadeemia. Ja 1916 siis läks see ülikool Ukraina keelseks, mis on tegelikult omalt huvitav nähtus, sest kui võtta, tegemist oli ju Poola riigi ülikooliga, eks ole. Ja kus juures Lvivi linn sellel ajal, kus ülikool läks Ukraina keeseks, oli seal 60% elanikonnas poolakaid, 30% oli siis oli juute ja 10% ukrainlasi. Tõsi, kõik see siis väga muutus. Ja kui me läksime, kus abikasega läksime, siis sügisel enne minu õppide algus mõned päevad siis Lvivi, siis esimene asi, mida ma tahtsin osta Vene-Ukraina-Ukraina-Vene sõnaraamatut. Just nimelt sellepärast, et vaadata, kuidas need keeled kõrvuti välja näevad. Me teame, et ukraina keel ja vene keel on sugulast keeled, eks ole, aga no, ma olin juba tähele pannud, et akno on vikno, uulitsa, vuulitsa ja nii edasi, et seal olid sellised teatud toredad seaduspõnesused ja ma tahtsin siis, et ma vaatan seda sõnaraamatut ja mul on nii tore kohe võrrelda neid sõnu ja teha endale siis seal rõõmselt, mitte et ma loen teadusartiklit, vaid ma tein endale ise need järeldused ja ma tegin igas graafikud värke, kui ma kuulsin, aga ma ei leidnud sellist sõnaraamatut Lvivist, mitte kuskil. Õite ma leidsin selle vanagraami turult, aga väikeste hallide tähtede käiva kogumaalse sõnavalikuga. Teine moment tekis, kui me tahtsime mingit turismiprojekte prospekte leida, kuna vene keeles ei olnud, mitte kuskil ei olnud, raamatupoodides ei olnud ja mujal ka ei olnud. Ja siis, kuna nüüd olid minu esimesed päevad, minu sellise pusle esimesed detailid seal, siis ma veel ei teadnud seda, mida meile teada sain. Nimelt, et siis 2018. aasta kevadel keelati Lvivis, Lviv oblastis venekeelse kirjanduse müük. Nii et sellepärast ma seal leida ei saanud, kui ma läksin oopa, seal on väga võlu ooperiteater 1900 avatud, selline punane ja kuld ja samet, nagu üks ooperiteater olema pea, siis need kavalehed olid eeldades, et nad olemas olid vahel, ikka ei olnud ka, mis mind kohutavalt häiris, et selline superteater kavalehtub. Et seal oli siis ukraina keeles, poola keeles alati.
sest et Poola piiril on sealt üks, ma ei oska, üks 60 kilometrit viimist. Nii et see on ikka niivõrd lähedal ja rongid sinna läksid. Ma käisin ka ühel ekskursioonil. Ja siis Poola keelse kavats, Poola turist oli tõepoolest lindeis, siis kui veel elamine vaba oli. Ja isegi türgi keeles oli üks kord kava. Täitsa huvitav. On olemas Istanbul viiv lennuk, nii et ilmselt eeldan, et siis sealt neid käis. Ja, aga ei mingit venekeelset teaterkava seal ei olnud. Võib-olla kunagi oli olnud, aga ma millegi peaks eeldan, et ei. Nii et Lviv on selline linn, kui te olete näinud ETV plussi pealt, tuli hästi vahva selline film Ukrainlased Eestis. See oli umbes aasta tagasi. Olete keegi näinud. Ma mõtlen, kui te siin olete, siis te olete Ukraina huvilised. Ja selle mulle tuleb mulle tuleb nimi meelde, siis see oli nimi meelde praegu. See oli noormees, kes elas Eestis, aga Ukrainast oli pärit ja siis ta sõitis. Käis neljas Ukraina linnas, Kiievis, Lvivis, Dnipros ja ma ei mäleta, mis see oli. No ja siis rääkis kõneles seal inimestega ja seal esines ka Lvivi linnapea Sadovoi, kes mu siis praegu valiti neljas kord üle. Uuesti linnapeaks just üks nädal aega tagasi, kelle korruptsiooniskandaal oli lõpata palju, aga lõpude lõpuks Ukrainale. Siiski, tal on kaks varianti, kas uus ja väga originaalne, nii nagu president näitle, või et lepime siiski vanaga, et ul küll, aga ei tea, mis järgmine tuleb. No igal juhul see seda võidu seal filmis, et Lviv on turistide linn. Ja tõesti, ka minu üliõpist on öelnud, nende vanemad on rääkinud, et väga palju on linn turistlikus mõttes muutunud. Ja ma pean ütlema, et on tõesti hästi ilus turismilinn. Kohutavad paljude viitadega varustatud. Kõik kohvikuid. Ma ei ole kuskil elus näinud nii palju kohvikuid. Ma kõnin ja ma elan sellises kohas, kus ma lähen ülikooli ja ma õpetan pidama läbi vana linna. Ja minu juurde jäävad just sellised olulised asjad, nagu näiteks esimene on kaasaegne mälestusmärk, Taevane sadakond. Ma ei tea, kui palju te olete kuulnud Taevase sadakonnast, ma räägin hetke pärast. Aga siis jõuan ma vana linna ja seal on kohutavalt palju huvitavat vaadata. Ja niimoodi, ma jõuan kui ülikooli ja vana linn on ääretult suur. Ja seal tõesti iga sammul on kirikud, mille uksed on lahti. Seal on esindatud kõik võimalikud erinevad, seal on benediktiinid, augustiinid, dominikaani, fransiskaani ordud. Ma ei oska öelda, ma ükskord tegin endal nimekirja, no see ordude nimekiri tuli lõpmata pikk. Kõik see, mis mina kujutasin ette, et see kuulub kuskile rõõmsaste ja reformatsiooni eeses aega ja kui meil purustati kloosteid, siis ta kadus üldse maailmast ära. Ei, kõik funksioneerib ja elab rõõmsalt edasi. Ja seal just, et see sada või ajal on siis see linn muutunud selliseks väga turistlikuks linnaks. Ja lisaks kohvikuid ja ma mööda lese Ukrainka tänavat vahel lähen ja ükskord ma jällegi pildistasin on Facebooki jaoks, kus kahel pool tänavat oli umbes, ühel pool oli 8 kohvikud kõrvuti ja teisel pool oli vist natukene vähem. Samal tänaval kõrvuti vastast. Ja need kohvikud on, mis mulle väga meeldib Lvivi puhul, et nad on maitsevad kõiki, kõik, mis pakutakse maitsevad. Hinnatase meie inimesele normaalne. Kui me räägime millestki, mida toidupoodides müüakse, see ei ole normaalne. See on sama kallis kui meil ja kui ma kuulen seda keskmis palka 350 eurot, siis ajab see mu naerma. Selles mõttes, et sealt on näha, kuidas on korruptsioon kõik igal asjale sisse kirjutatud. Sest selliste hindade ja sellise palgaga ei ole võimalik elada. Siis seal igal sammul näed sellist hoolitsetust ja jõukust ja see linn tõesti on siis selline. Ma ei ole, ma kahjuks olen väga vähe käinud Kraakuvis läbi sõitnud ja Varssavis läbi sõitnud ja ma olen endasse linnatesse süvenenud, et ma ei oska millegi teda võrrelda. Aga ta on minu jaoks täiesti ainulaadne linn ja loomulikult selles mõttes ta ei ole Ukraina linn, sest 1300 alates kuni aastane 1939 on ta olnud ikkagi, eks olla Poola-Austria vaheldumisi siis.
ja ukrainlased isegi ise, seal viivlased ise jagavad seda, et kas on Austria maja või kas on Poola maja. Näiteks kui sa hakkad korterit tüürima, siis seal on lehes selline kulutus, siis tähendab, et Austria maja on natuke luksuslikuma korterit, aga et hinnatakse väga neid siis neid vanu maju. Nii et vene keelt ja seal on keelatud. Ja siis kui ma läksin tütrele küllalt Niprosse, minnes ma oma emas, magasin terve tee või üritasin, 12 tundi, mis sa teed. Aga seal oli puhtalt, Nipro on täiesti vene keelne. Nii et ainult vene keelt ma seal kuulsin. Mina, kes ma olin, siis ikka üritasin igal sammul viivis purssida oma ukraina keelt, selleks, et teda arendada, kasutada. Ja lihtsalt see oli seal hea toon. Siis mulle ei mulja, et ma olen ainult üks seal puusik ukraina keelt, et üle kõik räägivad vene keeles. Ja ma pean ütlema, et seal ongi nagu väga suur erinevalt selle Eesti ja Ukraina vahel, et see linn oli väga ukraina meelne linn. See oli selles mõttes ukraina linn, et Nipros oli väga suur, nagu ma ütlesin, see kohta suur juudi kultuurikeskus. No see selleks, aga seal oli see ATO muuseum, antiterroristliku operatsiooni muuseum. See oli siis 2014-15, kus sõjategevus oli siis kõige aktiivsem Ukrainas, kus võis ikkagi rääkida aktiivsest rindest. Siis sellele pühendatud muuseum. Ja tõepoolest need Lviv rikkurid, erisugule maiski, tootud miljonid, mis ta sinna relvastusele ja kaitsele kulutas. Seal muuseumis sai näha, kui operatiivselt kogu aeg vaheti informatsiooni. Meil on vaja seal 100 tekki ja 20 seda ja seda ja kogu aeg vabatahtlikud siis vahendasid. Ja kolla maiska rahata, mis osteti muidugi relvi ja mida on tekki patju, vaid ikka relvi ja kõike. Et selline muuseum oli seal ja mina välja tulin, ma olin kuidagi hästi vapustatud. Sain aru, et see on ikkagi ukrainlaste enda sõda ja kui ma olen seal Lvivis, siis ma tean, et see sõda on olemas, et Ukraina on sõjas, no ta ei ole ametliku sõjas, miks seda ei saa kuidagi sõjaks nimetada, siis peaks olema Vene riigile, eks olla sõda välja kulutada, aga Ukraina Venemaa vahel sõda ei ole, seal on viisa vabadus täielik tule ja mina mõlema poolne ja siis see ametlik nimetus on, siis praegu on see ATO veel kuidagi teistmoodi ümber nimetatud, aga mingit sõda seal nimelt ametliku sõnana ei kasutata. Et siis mind väga see vapustas, et tegelikult kõige rohkem hukkunud selles sõjas oligi just siis Niprost ja selle ümbruses siis. Lviivist ka väga palju tõsi. Lviiv on siis ka kõige ukraina meesem keelsem piirkond seal ka, aga ikkagi enamast Niprost. Ja kui midagi kasutatakse kõige sõna, siis Lviivan, mina ikka võrdaks, et on väga palju Tartuga, tõsi, seal on üle 700,000 inimesed, nad räägivad lausa miljonist. See tähendab vist raske seal, sest see on Poola piir lähedal ja kohutavad paljud töötavad tegelikult Poolas. Midagi sellist, nagu meie teeme Soomega, kas ole eestlased Soomas, on just eriti see Lääne-Ukraina Poola vahetse, nii tavaline pendeldamine, sinne pendelt töötamine. Et siis ütleme siis see 700 miljonit või kui palju. Siis seal Lviivi ja Lviivi piirkond on kõige rohkem kultuuri mälestusmärke Ukrainas pinnaühingu kohta. No ja siis kui hakata vaatama esimene, millised esimesed õppeasutused ja edasi seal olid või laulukoorid või raamatukogud või siis kipub ikkagi olema, et esimene see kõige oli Lvivis, mis tähendab siis, eks ole, et ikkagi, et poolakata või austellaste loodud, rajatud ja siis see idapool siis selles mõttes siis oli hoopis teist arengut, kuigi Kiievit võib siis sellest keskuseks pidada, aga Kiiev ikkagi on, eks ole, juba selle mõttes Ida-Ukraina. Ja nii ma tundin kogu liikuma keeleliselt. Siis ma sõitsin ju tagasi. Tagasis ma sõitsin siis kahe rongiga, kuna Lvivis oli, või Lvivis Kiievis oli Eesti saatkonna vastuvõtt, esines teatris Vanemuse ballit, esines seal.
ja siis kui ma noh, ütleme selles rongis, kui ma sõitsin sinna Kiievisse, kuulsin ma siiski enam-vähem vene keelt. Ja siis kui ma istusin teise rongi ja hakkasin Kiievist Lvivi poole sõitma, siis vahetus see keel tegelikult üsna ruttu, siis ukraina keeleks oli ukraina keel. Ja see, kui ma Ukrainas, ütleme Lvivis näiteks, on keelatud venekeelsete ekskursioonide tegemine. Tähendab, ta ei ole keelatud, aga sa pead maksma tema eest nii nagu võõrkeelse ekskursiooni eest, mis tähendab, et nagu ingliskeelse või mis ekskursiooni seal pakutakse ja see hind on märkimisväärselt suurem. Ma hakkasin kohe käima ukrainakeelsetel ekskursioonidel ja ma olin nagu üllatavalt rahul endaga, et ma sain aru. Ja siis ma läksin pärast kiidi tänamata ütlema, et näete, et no, ma olen ikka tubli küll. Ja siis tema ütles, et teate, et aga ma räägin sellist kohandatud ukraina keelt. Et siin rühmas on väga palju tegelikult Ida-Ukrainas pärit turiste, et ta siis adapteeritud ukraina keel, sellised keerulisemad sõnad ja nii edasi oli siis, eks ole, siis nagu venekeelsed. Ja võt sellist keel pidi tegelikult Ukrainas ka väga paljud rääkida. Mulle tuleb praegu meelda, et selle keele kohta on isegi mingi nimi. Ja võt siis see komponent, see vene komponent selles keeles on siis erinevatel inimestel erinev, eks ole. Mõnel võibolla seisab see ukraina keele kõneline on see GH, kui mõne venelased on erinev hokk, et siis, eks ole, selles, aga mõnel siis ikka rohkemas, nagu hühti-vühti sõnavara. On ju ka väga murd, et tõlpude lõpuks erinev. Aga siis jah, see Nepra või Lvivi linna pähtaski kunagi sellise asja, et kui nüüd lähenate, noh, kui tulevad turistid Lvivi, et siis, noh, tavasti ukrainlased, et paari kolme päeva pärast hakkavad nad ka ukraina keelt rääkima. See tähendab, eks ole, et ukraina keel on nii olemas, see on see, mis ma just ütlesin, nad oskavad seda keelt, eks ole. Ja võt siis nad hakkavad paari tasapisi seda keelt siis üles ärkama, äratama ja päris huvitav oli siis, kui see Ukraina tohutud turistlik või viiv. Ja mina elasin veel sellise koha peal, kus lähedal oli metropoliidi sinna peakorter ja selle eest ootusul parkla ja seal peatusid ekskursioonibussid. No siis laupäeval pühapäeval oli see plats ikka paksult täis ja nädala sees ja keskel ka. Ja seal on väga lihtne olla ekskursioonil sellepärast, et sa lähed praegu platsi, siin tümbitsevad kohe agendid, kes ütlevad, pakuvad sulle kõik võimalik ekskursioone. Kas šokolad, viim on kuulus šokoladilinn, kas šokoladiteasus, šokoladkoop, õlleteasus, kuulus õllelinn on taga. No kohugi präänikud, mis iganes, vanalinna, kolm objekti, kaks tundi, viis objekti, väikeste vagunitega, suurte vagunitega, bussiga ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Kõik võimalikud variantid. Ja siis muidugi sellised bussid, kus saad ise keele valida, eks ole nagu need hip-hop, kus on mina, aga tal on mingi teine nimi, need bussid, kus saad sisse välja ja saad valida keele ja siis saaksid ka venekeelsed seal kuulata. Ja siis oli kunagi, mul tulid sõbrad külla ja ema ei osanud ingliskeelt, tütar Melike ja Kadri oskas ingliskeelt, tõlgelt ingliskeelest. Aga siis, et no mis nüüd siis teha? Mina saaks hakkama küll ukrainakeelse ekskursiooniga. Tahtsin minna Žovkuvasse. Ja siis see on sinna väikene vabustav linn Ukraina. Ta on Lvivi lähedal, paarkümmend kilometrit Lvivist. Ja no see ekskursioon, no. Ja siis lõpuks siis kokkuleppel giidiga, kes rääkis nii veatud vene keelt, et mina küll üldse aru saan. Tehti meile siis, kuna seal oli kaks valgevenelast ka, siis ühinesid meiega. Me olime enne kinni pannud selle ekskursiooni. Ja viiele siis tehti, rääkis ta vabalt vene keelt. Ja vene keelest suhtumine on üldse selline, et mind hoiate teete, kui mille õpetama läksin, ütles minu professor, et ega nad ei tarvitse, sinu üliõpilast ei tarvitse üldse vene keelt osata. Et nad on õppinud, see, mis me arvame, et iga Ukraina oskab vene keelt, eks ole. Lõppude lõpuks arvab see, Ukraina, et iga tartlane oskab läti keelt, sest neil on Baltikum kõik üks ja sama. Aga ei ole, jah, nad ei ole õppinudki üldse. Ja siis, et esimene võõrkeel on ingliskeel ja teise nad valivad gümnaasiumis. Meil on üks natuke varendav see teine võõrkeel, mida peab kolmas ka, neil on kaks. Ja venekeelne tuul ka ei kuulu. Aga keel õpetamine, mina õpetan eesti keelt, on see tore asja,
et keele tunnistunud ükskord jõuad sa ikka sinna teema juurde, et mis keelt sa räägid. Ja loomulikult tahab ju ka inimene näidata, et räägib hästi paljusid keeleks. Ja siis tuleb välja, et kõik minu ülikoolised räägivad vene keelt. Kusjuures nad ei ole, no enamjagu nad ei ole teda õppinud. No üks mu ülikoolil oli selline, kes ütles, et tema käis venekeelses koolis, maalt pärit poiss. Naaberkulas oli ukraina keeleline kool, meekulas oli venekeelene oma, siis käisin venekeelses koolis. Et seal on sellised igasugust, kus kaugemalt oli, kes ei olnud viivist, eks ole. Nad olid mingil põhjusel kuskil selle venekeele kokku puutunud, aga tõepoolest, et nagu umane lugu, et nagu õppinud venekeelt väidetavalt selles praegusest rühmast, kus mul on 9 tundi nädalas koolitatakse, siis tegelikult diplomaatia alal töötajad ja eesti keel on siis see keel, mida nad õppivad Mustamere, Baltimere piirkonna keelena. Siis nemad töötasid küll kõik, mul on küsin üks aval läbi, ei, keegi ei ole õppinud vene keelt ja kõik oskavad vene keelt. Et seda on siiski isegi niivõrd linnas nagu Lviv, mis tunduks nii väga ukraina keelne ja väga ukraina meelne, et ka seal selline keel on siiski inimestel olemas, et selle oskusega nad hätta ei jää. Nii et ma seda keele asja võib-olla ainult veel nii palju, et noh, tavaliselt eesti keele puhul arvatakse, et nagu oskab eesti keel, küllab ta saab hakkama ka soome keelega, saab aru soome keelest ja no, selline arvamus on ka siin antud juhul siis ukraina ja vene keelega. Ma mäletan kuskil alguses, ma olin ekskursioonil ja üks soome vanaproua oli ja ütles, et küll tema saab ukraina keelest aru, et ta on noorena koolis õppinud vene keelt. Noh, kõik see asja tundus mulle väga kahtlasena, ma ei tea, kas ta siis sai aru või saanud. Aga see ukraina keele võrdlus siis, eks ole, et valgevenelised küll väidavad, et saab ukraina keelest täiesti aru. Ma ei tea, kas meie hulgas on siin äkki mõni valgevenelne. Siin kuulen purgas, keda ma ei tunne. Sest et siis, kui see ekskursioon, mis ma rääkisin, mis meil elusus vene keelest tehti, oli siis valgevenelised üldse teie, et enda pärast oleks see ekskursioon ukraina keelest ka olla. Aga kiidil oli jumalast sulav vene keel. Et ma arvan, et veel mõnedki aastat tagasi, enne seda, nii-öelda sõda, enne ja pärast, enne 2014. Oli ilmselt seal venekeelsed ekskursioonid tegeme suhteliselt avane, sest seal oli ikkagi ju väga palju. Mulle rõhutab, et seal on väga palju venekeelsed ukraina turistid. No, teisel kohas siis, eks ole, poola keel, slovaki. No ja siis tuleb siis see venekeel on siis selle nii-öelda nagu lähisuguluse poolest. Veel on seal nüüd selle sõnavara leksikaalne, aga siis on ka 19 erinevat joont, keele joont arvesse võetud, mille järgi siis need keelde lähedust ja kaugus siis hinnatakse. Ja ikkagi jääb sinna, et see on see viienda kohal siis see vene keel. Nii et tõesti, tõesti ukraina keele kõnelejad mõistavad vene keele kõnelejad ja aga siis vene keele kõnelejad, ukraina keele kõnelejad hästi ei mõista ja jääb see asümmeetiline mõistmine. Et eks võrukesed saavad meist aru, aga meie nendest nii väga hästi mitte. Nii ja praegu siis ütleme niimoodi, kuidas suhtutakse. See just suhtumine keeles on see, mis ei ole mõnes mõttes muutunud Ukrainas. Et see on ikkagi jälle selline, ikka püsinud sellisena, et ukraina keel peaks olema riigi keel ja kõik. Aga kui sa oled Kiievis, siis see on tõesti niimoodi, et see ukraina keel on nagu pidulik aksessuaar isenesest, nende puhul, kes teda igapäeva kasuta. Et loomulikult, isegi mu tütar on raadas ukraina keelse esinenud ja ta räägib ukraina keelt just näiste, aga nad räägib ikka siis kodu ja kõige ukrainit, eks ju. Et inimesed esinevad sellega, et see nüüd ametlike kõnede keeleks peab olema ukraina keel, see on nüüd nagu siis selline asi, mis lihtsalt peab olema. Samas need samad mehed, kes on seal siis raadas, ära esinud vene ukraina keeles,
räägivad samas koha peal, arutavad oma asjaga juba vene keeles. Et see lihtsalt on niimoodi aastatega kujunenud, et see kõrgpoliitiline suhtluskeel on vene keel. Et see on umbes nagu Soomes murde kasutamisega, et inimesed rõhutavad oma kodumurred, see on eripära. Nii mõned on sellised, kes torkavad silma sellega, just torkavad silmamuses sellega, just näed siis radased, et nad kõnelevad ka oma vahele, kõnelevad ka teistega ukraina keelde, seda peetakse ikkagi selliseks. Silma torkamise vaatuseks ütleme selleks eripäraks natukene kummaline. Ja see leheskeld, et siis selline, kes räägib mõlemad keelt ametlik. Tema puhul peetakse seda julguseks, et ta kõneleb ka vene keeles ametlikult. Muidugi Poroshenko ja kõik lõpud lõpuks, kui ametlikult pöördumised olid, siis see oli Ukraina rahvas, seda tehti Ukraina keeles. Need kõik see asja on ikka kangesti keeruline ja segane. Ja kui te nüüd ma korraks näitan ikka, ma sest keelest ei saa üle ja kõmbel. Et noh, Krimmis, näite, miks seal Krimmis niimoodi läks Krimm võiteks üle? Annetelite 2014 märtsis, et vene keel oli suhtluskeeleks seal. No, eks ta rummalik ei ole, kui lõpuks oli ju ta tatarlast ala. No ja see Dnipro, kus ma tüda siis liigub ringi ja see piirkond. Ja no seal on kõik see, see piirkond on ikka väga, väga, väga vene keel. No, Odessa 85% ja nii et on see siis keel, mida kasutatakse. Et keele küsimus Ukrainas vajaldamatult, ma võime öelda, et ta ei ole poliitiline küsimus, aga ta on väga poliitiline küsimus. Ja ma mäletan, kunagi Mart Rannut mingis ettekandes mainis, et Ukraina suhtes on kõige suurem, Ukraina keelt kõige suurem genosiid. Sest see on tõesti see, kui intelligents juba vabalt leiab, et aga milles küsimus, miks me oleks vene keel kasutada. Et kuidas see protsess on ja igalul viimis? On asjad teispidi ja loodame. Ja Ukraini suguvast on sellist, ma ei tea, kas te sattusid ETV-s näitas nüüd alles hiljuti siis Manski filmi Suguvõsa. Mina vaatasin Jupiterist teda kogemata. No vaadake, kui on. Ja seal oli mees, see sama Manski ise Moskvas elab. Ukrainlane, tõsi, ta läks lõpuks Moskvast ära. Riiga minust elatame Triias, rääkis oma suguvõsaga, alustas Lviivist. No, küsib ema käest, et kes me oleme. Ema ütleb, et no ma ei tea, et minu ema oli seal poolakas ja keisa vist leedulane, aga no ema ütles meie elama. Ma ei tea, venelane on passis. No ja nii edasi kogu see diskussioon toimus vene keeles veel ja oma vahel. Ja nii edasi ja nii ta sõitis linnast linna, tal oli need sugulasi ikka igal pool. Ja keel ja meel olid ka niimoodi, et muidugi Krimmi omad olid ikkagi absoluutselt venemeelsed ja tal õnnestus isegi minna Luganskisse vist. No ja seal loomulikult oli ikkagi tõesti ka kohalik elanikuna suhtumine ääretul venemeele suhtumine. Mis teebki ju Ukrainale raskeks selle territooriumiga opereerimise, kuna kohalik elanikond ei ole sugugi seda meelt, et nad peaksid Ukraina. Ukrainanike olla kuuluma, kui kui seal tuleks hääletus mingisugune kuulumise kohta, oleks samata probleem, eks sellepärast kõik see venib. No nime, no ma olin kuuldavalt edas ka nimetega, kui ma otsisin mõnda inimest, et tegelast, et kes see siis on. Muidugi ennem olid nimed kõik sellised, nii-öelda slav, vene, ütleme vene nimed, eks ole. No Mihail Krushevski, see on esimene president, ma räägin pärast temast, kui palju ta president on. Kui ma otsin kuskilt ukrainakeelsest Wikipedias, ma pean otsin Mihail Krushevski. No Johan Hintzel, väga huvitas kultuur 18. sajandist. Ma hakkasin siis otsima, ma tõesti ei teadnud temast midagi. Ma pidevalt Ukrainas avastan, mida ma ei tea ja tuleb välja maailma kuulus see ja see. No teda kutsuti lausa kohelikuks Mikkel Angeloks. Noh, tema nimel kujud näete siin, mis kõik on. No täiesti lausutukas, eks ole, sest sageli kas vene, kas ukraina keelest vene keelte ja vene keele kaudu, võibolla poola keelest mingi keele kaudu ja nii edasi. Kus juures need sageli ongi, no või järgmine see mees nüüd väga huvitas, sest see on mingil määral Ukraina selline
talurahva ja ta on tegelikult küll väga palju vene keelt olnud sinna talurahvale selles mõttes, et õpetanud lugema, aga ka ukraina keelt. Hakkasin vaatama, kes ta on. No näete siis, mis variantid selle on. Mark Jansoškevič, eks ole. No see on järgmine variant siis see vene keelne. Nii. No ukraina, siis on kõik poola keelne variant ka. Sest et lõpude lõpuks nad on ju Poolas sündinud inimesed. Noh, enam jääb seal. Sulle läinud variant poolel. Nii et sellega on kõik ka täitsa tore, et kas ma saan Mark Jansoškevičit või ma otsin, eks ole, kuulus sellist nime. Tead, nüüd joostas ja või kasvas siis oma Mazepa, keda me ka siiski teame. Nii et siis see sama Lutomeria kuningriigi pealinna, kui mõtlesin, poolakaid 60% ja juute 30%, siis tõepoolest siis 39 läks siis NSV Liidu koosseisu. Ja kui me räägime Molotov-Ribbentrop paktis siis seoses, eks ole Baltikumiga, siis sinna kuulus ka siis Lääne-Ukraina see venelaste lammine. Ja siis enam, kui siis Lvivi poolakad kolisid ära Poolasse, noh, need lasti siis ära kolida Poolasse, ja seal oli kogutavalt suur juudi ghetto, üks suuremaid, et seal on Ukrainas. Ukrainas ja Valgevenes, nagu te teate, on ju väga palju juudi alade aluvused olnud, on ka praegu. Ja nendest siis hukkus väga palju. Nii, aga jah, kõige ukrainaslikum linn. Ja nüüd ma tahaksin rääkida ühest sellisest asjast, enne kui ma jällegi mida ajalugu. Euromaidan. No meie, ma ei tea, kui palju eestlased üldse, kui ma mõtlen Maidan, et ma ikka viktoriinisin korraldama, et mis sa teile ütleb Maidan, mis aastaga ta teil seostub, mis sündmustega ta teil seostub. Eks ole, need sündmuses Maidanil on olnud oma jaku, eks ole, seoses Tomašenkoga ja kollane revolutsioone, mis iganes. Aga Euromaidan on üks selline nähtus, mis mind nagu kõige rohkem on vapustanud Ukraina sündmustest, viimase aegsetest. Ja see on siis see algus 27. november 2013, kus siis Janukovitš pidi hääletama siis selle pool, kas Ukraina liitub siis Euroopa Liidu tuleviku projektiga, kas siis või siis ei. Nii et ta pidi siis alla kirjutama Euroopa Liiduga lepingu, et siis ühesõnaga jääb tulevikus Ukraina selle mõjusfääri, saab suured toetused Ukraina Liidust ja hakkab arenema siis nii-öelda demokraatlikus suunas. Nii, ja rahvas siis oli, no see asi venis. Ja rahvas oli siis kogunud sinna sama Maidanile, eks on siis, kes on Kiievis käinud, Reshetnik on see, peatänav ja selle peatänava ühes otsas on siis see suur väljak. Ta on, ma ei tahan, et see on lirsnesti, et nagu iseseisuse väljak, aga kutsuvad pehtada lihtsalt, ma ei tahan lihtsalt väljak. Ja siis keegi tegi Facebookis üleskutse ja kutsus, et kogunema sinna, et nüüd hakkab midagi juhtuma, et või täpselt öeldes midagi nagu ka juhtu, et võiks juba olla. Ja siis rahvas tuli sinna, kogunes palju neid ja siis nad hakkasid siis, oli siis kandeerist, et kirjuta alla pipiši. Ja seal seda on siis filmitud, kuidas nad seal kogu aeg kandeerivad seda siis. Ja siis seal tuleb politsei ja siis lükatakse üks tütarlaps, kukkub ja lööb pea sinna selle monumendi või nagu see trepiastmed on varmalus siis selle trepiastme vastu pea ära ja siis nagu õieti ei näe, mis temaga juhtub. Ta tõenäoliselt ikkagi hukkus ja siis nagu läks siis tõesti seda keegi jälle filmisse kohe läks Facebookis siis meie sotsiaalmeediasse ja see tõttu siis sündmust hakkas ka väga kiiresti arenema ja no koos põgenes üle üldse ära, põgenes siis Moskvasse ja nüüd ma ei tea, kus ta nüüd on, mis kui loopsime. Ja noh, siis hakkasid arenema igas muud sündmused, aga küsimus on selles siis, et selles Euromaidanis sai hukka 105 inimest. Ja seal lähedal oli veel klooster, ma ei julge, et klooster, Pühamikola klooster, noh, nüüd on jälle, ma olen nii edastada nimetega, mis keeles nüüd öelda.
ja klooster veel avas oma väravad, et siis sinna sisse lasta siis nagu sõjaväeliste politsei eest põgenevaid inimesi. Ja need inimesed, kes seal siis surma said, ne kutsutakse nebesne sotnja ehk taevane sadakond. Ja sellele taevasele sadakonnale on siis Ukrainas mälestusmärke täitsa palju. Minu lähedal seal, kus mina elan, võtis need esimest mälestusmärke, mis ma räägin, ta praktiliselt minu maja kõrval, on siis ta valmis. Mina 2019 läksin sügisel, siis ta oli pool valmis see mälestusmärk. Ja nüüd on, seal on kõikide hukkunute piidid. Kõikide piidid. Kõik 105, 106, nüüd võt selle aruga ma olen näinud mõlemad moodi, on autasustatud postuumselt. Ja selline mälestusmärk on Kiievi keskväljakul, selline on ka olid Dnepros. Noh, need on linnad, kus mina olen käinud ja kus ma olen näinud. Ja ma arvan, et need mälestusmärk on väga palju. Ja vaid seal on selline koht, kus mina nagu olen kohutav, mind häirib ja liigutab see või, et seal on tegemist ju oma Ukraina sisevägedega. Öeldakse, et tegemist on Berkutiga, et nad on kutsutud, eks ole sõjaväeles, et tegelikult seal Donetski seal piirkonnast, aga ikkagi Ukraina sisejõududega on tegemist, kelle tegevuse taga veel aastal 2013 lõpus siis sai surma niivõrd palju inimesi. Nii et ja siis seda monumentist alati, kui ma rööda lähen, ikka seal on midagi, seal toimub, see on midagi ka sellise koha peal, ma olen väga kõrgel, 400 meetri kõrgusel ja see monument on ka kõrgel ja seal ta tegelikult vaatepaatool, kus näeb alla kogu Lvivi linna. Nii et eks see on ka võibolla põhjus, miks seal on tegelikult kogu aeg, kus näeb palju rahvastada, tulevad ka seda vaateplatvorme vaatama, siis vastavad siis ka monumenti, aga seal on küll alati ka lilled ja kõik muu. Nii ja siis veebruaris tegelikult toimusid, noh ise nakutsuvad need sündmused või revolutsiooniks, aga ütleme siis jah, nagu järgmised väga aktiivsed sündmused, millest on ka igasugused, ma tahaksingi võibolla, kuidas mul seal ajaga siin on. Aeg läheb võttu, ma ise mõtlesin, et mida, millega ma selle täidan, aga ei ole probleemi. Aga äkki ma üritan seda aada korraks. Ops, kadusel ma ei. Okei, pärast on siis. Ma näitan te nüüd Ukraina raha. Ma te teate, mis raha Ukrainas on, jah? Nii. Kriimnaat. Ukrainas on kriimnaat. Väga ilus raha. Nii, okei, siin tema on, jah, ma pean grillid ette panema, ma olen selle ilust ette valmistud, mõtlesin, kuidas mina Ukraina ajaloga tutvun, mina tutvun rahaga ja siis raha kaudu siis vastavalt vaatan, kes selle raha peal on ja juurin siis tema kohta, et kes see mees siis on. No see on mulle, siin ma ei tea, te ei näe, aga olen mulle tõmmer veel, nüüd ma olen natuke edas, aga veel Ühesõnaga ütleks meie Vladimir Suur, aga see on Volodõmur vähemalt, või püha. No tema puhul on asi klaar, tema siis võttis vastu risti usu, tegemist oli ju Kiievska ja Russ ja siis väga tunne meile kõigile, et see on Ukraina väga vana riik, aga see oli Kiievska ja Russ, Kiievi Vene, eks ole. Nimena tema siis ja võttis risti usu vastu, nii et väga tuntud ülust. Ilus raha, eks ole. Tagapool ma vaatan kohe. See on siis jällegi Kiievis hõratuva tõmmara kindlus. Siis ma ei tea, siis loosite. Ma tagumise külg olen vähem uurin. Ma uurin, et tuleb üks põhjalikumalt. Järgmine on meile ka tuttamees Jaroslav Tark. Selle Tark epiteedi olevate saanud alles 19. sajandi ja Žukovski ajalukirjanduses, kuna need Jaroslava oli oma jagu ja siis oli vaja eristada teda ja millega pärast siis leiti, et Tark on. No jah, ja meie Jurjeli rinna rajamise kohta ei oska ma küll midagi öelda, sest ta ikkagi vallutas tšuudite ja kindluse ja siis selle kohale ta selle oma kliinuse ehitas. Aga see on juvita, et väga palju väga sageli tuli niimoodi, et tegelikult meie ajalugu Eesti ja Ukraina kuidagi
noh, mingid huvitavad kokkupuute punkt alates tõepoolest sellest, mis ma võib-olla kirjutasin tutvustusest, et Karl 12. ja Peeter 1. olid enam vähem samal ajal, seal üks oli Lvivi olnud ja teine oli Žovkvast 20 kilometri Lvivist. Nii et inimesed olid väga mobiilsed. No see on see Jaroslav Tarksis ja kahese peal. Pühasofia katedraal oli teisel pool. Seal ma alati käin, kui ma Kiivis käin, on kohutavalt ilus kohutavalt pühases seal võeti ja tegelikult enam-päeva Venema ristus vastu, eks ole. Nii, siin on siis tegemist Bohdan Melnitski. Ja Bohdan Melnitski. Ja tema on vastuoluline tegelane, mina nagu omal ajal väikestes abrastes teadmistes, mis mul oli, et müüs maha Ukraina Venemaale. No, et seal on kogu aeg olnud, et kellega vastu on pidanud võitlema. Ja antud juhul siis Melnitski võttes poolakate vastu, Poola ülemeemu vastu, mis viis selleneks olla siis kokkuleppeni Venemaaga. Et siis läks nagu rohkem Venemõjusfääris Ukraina. Nii et ta sisuliselt liitis Ukraina Moskvaga. Aga tema nimesi medaleid on igasugused tänapäeval kasutus Ukraina armees ja nii edasi, et üldiselt aktsepteerita mees, ikkagi iseseisvusest võitleja. Nii, siin on Ivan Mazepa. Mazepa, kahjuks huvitav on mees, tema läks tegelikult Karl 12. poole üle. No tema idee oli tegelikult, ta ei olnud niivõrd väejooksid, kuivõrd ikkagi jällegi see seisusest võitlejaks ole. Tema eeldas, et kui Karl valutab Lvivi, mida tal õnnestus ka hetkeks teha, et siis võiks nagu Ukraina jällegi oma iseseisvuse saavutada. Omapärane mees, ta oli tegelikult väga rikas ja ta rajas esimese akadeema, tema on selle Kiievi Mahõla akadeema rajaja ja nii edasi. Kunstide metseen ja nii ja palju muudki. Siis nii siin on Lauratega hopski. No nii ja minä on siis Ivan Franko. Tema on küll tema nimelises ülikoolis mina Lvivis töötan. Igas linnas on tema nimeline tänav kindlasti nii nagu vanasti Lenini prospekt võulitsa on kindlasti Ivan Franko, leidub ikka, ma olen mõõda minnes maadest, ma olen turist, ma olen seal töötav turist, kes ma uudishumulik, mis kule, ma vaatan iga maja, iga täna nurka kõike, see on kõik mulle tootud huvitav, siis ma leian, et vajakesi, kus on Ivan Franko pilt, et kas ta on seal siis tudemine korterit üürinud või ta midagi seal teid elanud aastakese või on tema ema seal kuidagi peatanud või nii, et tema ääretult tuntud mees. Tegemist on folkloristiga isenesest ja tema, no jah, ühesõnaga omas ajast 19. sajandis oli ta ikkagi selline kirjanik ja publitsist ja no kõik nagu natuke renesantlik mees, aga väga siis ukrainuse. Tema nimi on Terve Linn. Jaa, Ivan Frankivsk on veel, jah, täpselt, see on tema nimeline linki lausel. Ja näete, siin taga näete, me on lemmik kohta Ukraina, oli Viivis, see on ooperiteater. Mitte, et ma nii eelmus suur ooperifänn oleks, aga mulle meeldub küll ooper, aga lihtsalt, et ma ei saa veel draamast aru. Ja siis, nii. Siin on selline võitav Grushevski, Mihailo Grushevski. Tema, kui ma esimest korda Viivis olin, siis ma hostel Urto Žitok, mis on ühiselam ukraina keeles sinne Lvivi ülikooli teadlastes ühiselam. Selle juures oli, ja kui mul seletati, kus see minu ühiselam Urto Žitok on, siis oli juttu, et see on presidendi ausam pärast. No Grushevski juures, no. Nii, tema on selline, ta on teatane üldiselt, aga tema on selline kahtlane au olla Ukraina esimene president. Ja see kõik juhtus 1918 aasta lõpus, kestis umbes kuu aega. Välja kuulutatud Ukraina vabaliigi esimene president siis oli tema. Ma ei tea, kas kõik ukrainlased seda teavad, aga Lvivis mulle ei küll mulle teate. Nii, siis on siin selline mees nagu Taras Ševčenko. Ma usun, et kui ma oleks alustanud oma seda kõnelust, et küsinud, et
keda või mida te Ukrainast oskate nimetada, siis ma arvan, et Shevchenko nimi oleks tulnud mängu. No Gogol ei oleks mina ka pakkunud ja siis ma oleks... No Shevchenko ja tõepoolest mina olen õppinud, mul oli nõukogude rahvaste kirjandus, selline õppaine ülikoolis ja Kupsaar oli millegi pärast meeles ja aga muidu huvitava elukaiguga mees. Ja lugesin tema kohta siis natukene. No seda, see oli tore, et tegelikult nagu te siin pilti peal näete, siin ei näe, aga kuskil oli selline tore pilt, kus tal tegelikult oli üldsegi ballet käes ja ta oli Montmartre ees ja nii-öelda kunstnikuna kujutatud, noore kunstnikuna. Sest see Shevchenko tavane pilt, kus ta olnud morsa morradega vanamees selline, kus oli 48 aastaselt, tegelikult noorelt, eks ju. Aga tema sattus oli selline väga huvitav, sattus selline Viivis Brüllovi tänavale. Mõtlesin, miks on Viivis Brüllovi tänav? Ja mis siis välja tuli, ta oli päris ori. Ja ta oli kohutav kõua, aga päris ori. Ta liikus juba kõrg ringkondans ring ja Peterburi sõukonnas ja edasi, aga päris ori. Ja siis Brüllov maalis ühe maali. Ma ei mäleta, mis maali peal olid. No igal juhul siis, Vasil Žukovski portreet maalis. Ja siis see müüdi ilusti oksjonil maha ja selle rahast osteti vabadus siis Shevchenkole. Nii et sai siis, ta oli siis vist 28 aastana, aga ta oli üllatavalt tuntud ja juba selleks ajaks liikuv mees. Ja siis mul sattus selline, ühest Eesti ajalehest selline kommentaar Shevchenko kohta, et saamaks aru Ukraina rahva suure koda ja Shevchenko tähtsusest ja tähendusest tuleks ette kujutada, et Eestis olnuks mees, kelles leidunuks ühtviisi palju Köhlerit, Kreutzwaldi ja Karl Robert Jakobsoni. Vaat nii, igate reedest saan see mees. Et selline mees, et mina tõepoolest nagu see tema kunstniku pool ja tal ikka väga palju maale ja nii, et meie peame praegu kire. No niimoodi ja siin see Kupsaar on siis selle raha teisel pool. Inegeda on raha tausateldes, ma tõesti pean ütlema. Nii, siis Lesja Ukrainka, tema nimelle draamateater on ka ja ma mainisin Lesja Ukrainka tänavate, et seal on teater ja seal on meeletu palju kohvikud tõepoolest ja sealki ma käin alati mööda. Ja just nüüd enne, kui ma teist korda ära tulin nüüd, siis sügis ma olin kolm nädalat Lvivis, oli alguses õpetus ikkagi nagu auditoorne, aga siis sai otsa. Siis ma just kaotsesin, ma lähen nüüd sinna draamateatrisse Lesja Ukrainka nimelisse, paneks oma ukraina keele siin nüüd seal proovile. Nii, tema on ka oma tuvitav sellepärast, et ta on väga haritud naine ja ta ei pandud kuskile kooli, sellepärast, et koolid olid venekeelsed, see oli see venestamise aeg, tema elu aastat olnud 1871-1913 ja ta oli koduõpetaja. Ja ta õppis lugema vene, poola, bulgaaria, kreeka, ladina, prantsuse, itaalia, saksa ja inglise keeles. Ma eeldan ka ukraina keeles siis ikka, kuna ukraina keeles ta kirjutas, nii et vabustan naine selle telefelle, mida ta kindlasti oli. Siis viimane ma küll pean ütlema see 500 grennat, see kõige suurem raade. Siin on 18. sajandi filosof Grigori Skavarada. Ja tõepoolest ma pean siirelt ütlema, et ma ei süvenenud selles asjas rohkem, kui et vaatasin. Kes tema on ja millegi pärast siis ajalooliselt ka, ta oli 18. sajandil. Et kummaliselt muidu algas nagu ajalooliselt ja läks kogu aeg kaasa poole, aga nüüd millegi pärast siis tema siin. Aga noh, küll selleks on ka põhjust. Nii et need on siis Ukraina. Aga need on üks euro mitu grina. Jaa, vaat see on hea küsimus sellest vaadaga. Saan rääkida küll, kuna küsimust. Mina läksin Ukrainasse, nagu mõtlesin, 2019 sügisel ja me ülesin omal korteri, mis meil ühel oli 10 000, ma ütlen grivna aika, mis grivnat. Ja siis märkasin sellist asja, et kui mina
mingid kuupäevad olid, oli see krimna mingisugune 26, ühe eurose umbes 26 koma midagi krimna. Aga kui ma taipasin õiget aega, siis ma sain selle ühe eurost 2,75 krimnat. No ma olin see natukene vähe aegasel sügisel, kui maksin märkama, et nii. Kõige paremad päevad on 6,78, mina maksin nii üli viienda. Aga ma, noh, see 10,000 pealt tuli mul ikka täitsa kena vahe. Aga nüüd on muidugi selle krinnaga, ja see lainetas niimoodi kogu aeg, iga kuu täpselt samamoodi. Aga nüüd muidugi sellest ma ei tea rääkida, mis nüüd toimub, nüüd on niimoodi, et see, kui minu kuu üür oli, siis umbes 360 eurot, ütleme siis niimoodi, pluss maksed, aga noh, üürks. Siis praegusel juhul oleks minu kuu üür alla 300 euro. Nii palju on krinna siis odavnenud, jah. Aga valuutavahetuspunkte on seal tohutud palju Lvivis, sest tegelikult kellega ka ei räägiks. Noored on väga palju Poolas, aga mitte ainult Poolas, näiteks ka Saksamaal on väga palju ukrainlasi, ka Itaalias on ukrainlasi tööl. Ja tegelikult ikkagi Lääne-Ukrainast väga palju käiakse tööl mujal, et seal valuutavahetus, Tartus on otsida mingid valuutavahetuspunkt, eks ole, siis seal seda. Ma väga vabandan, ma olen minema. Aga mul on üks küsimus, mis on kõige parem tase linn Ukrainas, mis saab elada kõige parem? No mina elaksin... Kõige või? No mina elaksin igagi Lvivis muidugi. Kindlasti Lvivis, jah. Aga tase on, et Dnepropetrovskis ja Lvivis, kus on... Mis mõttes tase? Ei, no sa ütlesid keskmine 350 euro. Ma arvan, et see arv on Ukraina keskmine. Aga kõige kõrgemad palgad on lääne pool ja just meil Lviv paistab silma oma kõrgete palgate. Aitäh kõigile. Lviv paistab selle poolest vist kõrgete palgadega ka silma, et seal väga palju töötatakse ka läänes. Lvivi linnade ja väitel on isegi bussijuhi palk 1000 euro ringis, millest ma väga kahtlen. Aga no võib-olla on. Ja siin ma tahan näidata siin arst tulevad küsimused lihtsalt, et minu tütar kirjutas nüüd. Kirjutas raamatu. Ja kuna ta palju aastat ikkagi alustas tegelikult, nagu kõndasin oma karjääri Ukrainas Kiievis, siis tuli Lvivi linnapea nõunikuks mõnda aega. Ma ei oska öelda, kui kaua aega, kui ikka mõned aastat oli. Ja siis lahenas nii-öelda siis, et Dnipro linn tema siis endale ja siit ta töötas seal siis aselinna. Ja mis on tema ametlik, kõige suurem staatus, mõte võiks vaadata, et noh, igasuguste nõunik, aga see oli tarvina arvates lausa sellest osa parkumist isegi. Ja siis ta kirjutas venekeelse raamatu, mille pealkirja jaot Jaanike. Ma olen Jaanika juures pealkiri, ma ei tea, kui palju te teate või sellist sõnada mängu, mina ei oska öelda, kas eesti keeles on või. Aga põhimõtteliselt see on iseloomustab. See on muidugi tore pealkiri, aga samast iseloomustab seda korruptsiooni, mis Ukrainas on väga tugevalt. Keegi on kellegi juures. Seal on noh, selline laus, ring, käendus selles mõttes, et kui sa ütled, et sa oled selle üles, siis noh, muidugi sa maksab ka loomulikult ja siis see suunab su järgmise kohta. Siis see Rolijans läheb edasi, aga Jaanika oli seal Dnipros elates, ta hakkas kasutama puhtalt ainult venekeelt. Kõik nema postitused, mis tal Facebookis on venekeelsed, et seal see keel, mida seal kasutatakse, on siis venekeelne. Ja see raamat nüüd siis ilmub siis, nagu te siit võibolla näete, ka siis 18. ja on siis nööda ametlik esitlus, et siis ta on trükkist tulnud. Niimoodi olen mina oma perega kuidagi moodi imelikult seotud Ukrainaga, et ei olnud me kunagi arvanud, et Jaanika hakkaks Ukrainas tööle, kui ta ennem oli Soomes ja Eestis majandusajakirja välja annud, et kuidagi niimoodi elu läks. Ja mina läksin selgest uudisimust, mul keelde õpetada meeldib. Ja ma tahtsin veel seniks, kui ma olen siiski niimoodi võimele midagi aktiivselt uut alustava, tahtsin siis seda Ukraina eesti keele lektori kohta. Ja seda eesti keelt on Ukrainas õpetatud. Ma arvan, et 12 aastat, aga selles algus ma võin eksida. Enne mind oli Riina Roastu 6 aastat ja siis oli paari aasta kaupa veel 3 lektorit ja siis üks oli pool aastat.
Nii et, et see, see on selline traditsioon, mis on siiski pikaajane. Aga mille, kuidas ta minu seal oleku ajal on muutunud, on see, et mina Eesti keel on seal kohustuslik õppeaine, seal, kus mina õpetan. Sinna maani oli ta, ta ei olnud isegi vabatahtlik õppeaine. See oleks veel natukene kenam, sellepärast, et siis jääks üliõppenud märke, oleks ole oma eksamed raamatusse, kuhu iganes neil on eksamed raamatud. Et noh, ta läbinud selle kursuse, aga ta oli nii vabatahtlik, et ta ei läinud mitte kuskile kuidagi moodi kirja. See oli selline täiesti fakultatiivne. Ja, aga ma sain aru, et seal ikkagi käis päris korralikult. Aga kui minuga läksin, saaks pilootprojekt, mis oli siis Läänemere, Mustamere piirkonna regionaalsed uuringud. Ja siis seal pidi olema üks keel ja valiti siis ukraina keel või eesti keel selleks keeleks. Ja kui ma nüüd selle aasta sügisel ei olnud juba selge, kas ikka toimub otseõppe või ei, siis ma eeldasin seal nagu rootsi lektor. Ma eeldasin, et nüüd tuleb rootsi keel selleks keeleks. Aga tuli jällegi millega pärast eesti keel. Ma ei tea siis, siis miks mul oli sellel hea meel, mulle meeldib niimoodi konkreetselt rühma õpetada märksa rohkem kui vabatahtlik, eriti praegusel ajal, kui te teete, kui on online õppe. Kas keegi veel tahaks selle juurde võtta veel vabatahtliku ainult online, siis see ei ole efektiivne, ei ole mõttekas. Nii, ma vaatan, kas mul on siin veel mõni tore slaid, ma mõtlesin, ma näitan oma pilte, aga, aga tegelikult ma ei ole see kindel, kas ma teile tahan oma pilte näidata, sellepärast, et et võibolla on midagi, mis mul siin juhtus siis võite. Et tahad äkki küsida siin kaua, ma siin majandan. Et nüüd on see aeg, kus võiks küsida. Ma tahaks täpsustada seda asja, et Ungari sõbrana oli mul natukene valus kuulata ja ma arvan, kukendasin kontrollisin järel, et see riik, millest Ukraina koolus 2018, ei olnud Austria keiserriik. No okei, okay, Austria on päris. Austria on päris. Austria on päris. Nõus, Austria on päris keiserriik. Jah, loomulikult. Aga jah, nemad mainivad seal siiski enam-vähem, ikka räägitakse Austria ja Poola. Võibolla ka sellest, et ma sattusin ka seal, vaatasin ajaloolist filmi ühte. Ukraina keelsed mülitasin hästi palju, kui ma sain ukraina keelsed. Ja seal tuli ikkagi välja, et ka ungarlased olid siiski need teise järgulised selles riigis. Ukrainased olid ikkagi veel, kui nii-öelda kasti järge võtta, aga siis ka need ungarlased kahjuks ei olnud austerlastega ühe väärs. Vähemalt selle filmi järgi vaadatun, aga tõsi sunnud, see oli jah selline. Ja, täpselt õsmed üks loovi rauti raamas, seal ma täist ungarilise teeninduse piletit Ja liiv on üldse selline kant, näiteks ma sõitsin, ma kasutasin väga ära seda esimest, küll ma olin ikka nutikas, seda esimest poole aastat, kui ma olin, kui ma septembris läksin, eks ole, siis ma tulin tagasi detsembri keskpaika või ette lõpupoole 22. naine jõule ja siis ma läksin, kui ma läksin siis 8. veebruar tagasi, no ja 13. selle märts hakkas juhtuma. Et ma ikka väga palju tegelikult sügisel käisin ja muidugi see kant on huvitav, ma käisin eelkarpaatides, ma, noh, kus, jah, Ukraina, Slovakki, seal ka, noh, ütlema, on sõnkod, Lemkod ja russiinid, ruteenid, noh, kõik võimalikud sellised omapärased rahvused keeled, mille puhul on nii palju teooriad, mis nad on ja kas nad on slaavi keeltega tegemist, aga jah, Ukraina või ungari keel küll. Täiesti need kohad, kus me läbi sõitsime, kui tädid midagi müüsid, kuulis juba eelkarpaatides. Et ta on ääretult ja selline isenesest väga paljurahvuslik riik ja kultuur loomulikult. No, sellepärast ongi, et kui ma kirjutaksin näiteks minu Ukraina, siis ma saan rääkida tegelikult ennekõike. Eks see ole Lviivi aspektist või Lviivist lähtudes võrdleks ma siis seda muud. Ukrainat, mis on nii tohutult erinev, eks ole sellest. Ja ma ei saaks öelda, et ma olis kogu aega puutunud akadeemilist ringkondadega, tegelikult peab üldse mitte sellel, noh, väljardab üliõpilased, sest mul ei olnud oma tööruumi, töökohta, ma käisin ma just nimelt selle läbakaga kogu aeg tööl. Ja jääluhul vahel õnnestus saada siis ka selline projektori kotikene kaasa, kui see ei olnud just ringluses. Et üldiselt
ja seal näiteks õppetööst kõneldes, õppetöö kestab 40 minutit, nagu sa oled paariks, kaks paari, on 80 minutit, siis on 15 minutit vahet ja siis jälle selline paar, sellepärast, et ruum on nii kohutavalt vähe ülikoolil, et sa hoiab kokku natukene ruume. Ja lisaks on õppetöö veel kahes vahetuses, nii nagu mina vahetan, kui ma hakkasin esimeses klassis käima. Mul oli mingi lõunane vahetus, vaid seal on ka hommikune vahetus ja siis see lõunane vahetus, kus mina hakkab kell kolm. Ja minu õppetöö hakkas 15.05, et kui ma olen aeg järgmine loog, oli 16.40 ja nüüd ma olen selle kõik ilust ära õppinud, aga see võttis teid see tükka aega. Et sellised korralduslugud ja tehniline baas muidugi, eks ole, Tartu Ülikooliga võrrelda üleüldse ei anna. Ja vaevalt, et nii peagi, aga muidugi ma usun, et õpetuse tase, ülikooli tase, kõik see on kindlasti väga hea. Nii, no, küsige või lisage või täiendage. Ma võiksin siis võib-olla lihtsalt võtta avada siin mõned oma pildid ja näidata lihtsalt. Sest et ma ei ole üldiselt eriti suur pildistaja, aga kui olla üksinda võõral maal, siis loomulikult fikseerib kogu aeg midagi. Tahad rääkida, tahad näidata, teistele rääkida, kellega ei ole, siis pildistad. Lvivis on väga palju kiiksuga asju. Kiiksuga restoranis, kultuuri. Seal on kogu aeg, niimoodi kujutatakse ette, ilmselt Odessat, ilmselt on, ma ei ole käinud, ma pidin just minema kevadel Odessasse. Siin on selline muud, kes sööma kutsub, aga siin sees on minu abikaasa. Nii, ootega, miks tema nüüd edasi ei taha minna? Ma tahaks, et ta läheks edasi. Nii, okei, ma ajatasin, et ma saan nii, nüüd saan. No nii, see on jalgratas, millega jällegi sõidab, et siin olen mina oma ülikooli ees, see on siis varrahvusvaheliste suhete ülikool. Ja siis Ukraina on väga usklik maa, Lääne-Ukraina on eriti, ma arvan, et eriti. Ma ütlen, et kõik, mis ma siin räägin, on see, mida ma arvan ja mis mulle on mul omasidest jäänud. No kõige olul selline välja, et kui isegi buss sõidab kilikust mööda, siis paljud inimesed bussis löövad risti ette. Ja see on tegelikult siis Ukraina õigeusu kilik, eks ole, eraldus. Sellest oli ka Poroshenko 2018, läks püüdsalt seal, nii et eraldus siis Moskva õigeusu kilikust. Siis on seal veel tegelikult ortodoksi kirik ja siis on natuke siis ka seda Rooma katoliiklust, et seal on siis selline omaate segu ja see on täiesti seal kesklinna on siis see rist, see on vabaduse prospekti alguses. Nii, ja valled Ukrainas elamais panike kuskil omal ka sinna. Need on need esimesed, mis mulle väga meeldis, sellist vaba kõhu elu elasid ukrainlased palju, mida meil vist Eestis ei ole, aga mis on ka Venemaal. Mida Ukrainas mõeldad, et õuedel mehed mängisid ja seal nüüd täitsa peaväljaku ääres seal täna ääres mehed mängivad malet ja need on seal palju ja sageli keegi ootab oma male lauaga ja paarilist, et keegi tuleks ja mõne ümberanel on kari kiipitsejad ja ilmselt seal on teatud nad vist tunnevad, kelle mäng on põnev vaadata. Ja see, et vaatasime Anuga, et Narda või Nardo või, et ka see mäng on see populaarne. Siis ma hakkasin igasugused kirikud selles mõttes pildistama, et ma üldse ei saanud aru. No, retentoristid, jälle üks tegelikult ortu, et väga palju meie võib-olla, meie ütleme, võib-olla siin lahkusus, et tegelikult ka selle kreeka-katoliku kiriku raames on tegelikult väga palju erinevaid ortusid, mis tegutsevad, millel on tegelikult natuke mingid erinevused, millest ma tõesti kahjuks midagi tean. Kirikud uksed olid lahti, ma astusin hästi palju sisse ja kella viial oli siis vesper ja siis seal siis
oli alati kirikud, et alati toimus midagi ja see on ka muusim kodukirikest lähedal, seal ma siis istusin sageli. Ja noh, lihtsalt ikka see on nime ilus kuulata ja vaadata ja samas seal tõesti tuleb inimene sisse, võibolla ainult suudab seda pühapilti ja lahkub kirikust või istub kuulab ära või tuleb keegi lapsega hetkeks või väga noh, see on tavane. See mees, ma arvan siin ka jah, et tal on siin kuld voolava kohkus sellega. See mees tõi kohvijoomise 16. sajandil viini. Ta röövis türklaste laeva, talle saagiks seal mõned kohvikotid ja siis ta asutas kohvimaja, nii ütleb legend. Ja tema on pandud siis ausamas siis Lvivis. See on Lvivi ooperiteatri ees, mulle väga meeldisid need varjud, nad on nagu baleriinid, te näete. Ja siis kui tuul puhub, siis on niimoodi, et nad käivad ringi, need baleriinid nagu tatsiksid, nad on see tõe õhukasest materjalist. Ja siin all on selline koht, Ukrainas alkoholiga mingit seal, mina olen käinud mingit erilist suhet ei ole selles mõttes, et seal ei jooda palju. Aga seal on sellised Lvivisad, see on selline napsutamise koht, napsutamise koht, kus inimene võtab väikese klaasikese kirsi, no lifka, see Vishnevka on seal siis selline jook, mida jooakse, seal all siis napsutatakse. No ma ostsin endale ühe Ukraina bluusi ja mul oli kaasa võetud kodust ersats selline Eesti nii-öelda rahvuslik särk ja see Ukraina särk on ka midagi natuke ersats. Vaatasin, kuidas oleks, kui mõne koos selga paneks. No siin ei ole lugu see minu Ukraina kootel, ma lihtsalt siin sõpradele saatmiseks, aga ta on väga tüüpiline. See on selline tüüpiline pilt. Viimane vanalin, seal on kitsad tänaval, seal on kivi, seal on munakivi tänavad enam ja kui kõik. Jalgrattaga liigeda oleks seal ikka selgena, võibolla kuskil mingit nahtame magalata rajoonis, aga vanalinnas mitte. Ja lisaks see, kuidas autod parkivad. Need autod seisavad siin, eks ole. Ja nad seisavadki seal, nad terve päeva kuskil ei ole parkimiskeelde. Sagel on väga kitsas auto tee juba ja kõnni tee ja kõik kokku. Ja ummikud on seal ööpäevaring, seda on viimis ummikud. See on selline lahendamata probleem täitsa. No see on jällegi praktiliselt minu üle tee selline. Seal on metropoliidi, nagu ütlesin, peakorter, see omal ajal ka baaspeatus. Ja seal on siis tema residents ja selle residentsi uue peal on siis selline skulptuur. Ja see mulle jälle meeldis, see on siiku vahva alkoholipood. Näite siin, ma ei tea, mitu liitrit selline mudelise mahub, aga kraanikene küljes. Ja sa võtad oma taaraalased sinna, siis võtad näiteks poole liitrisse, ma ei tea, Fanta pudeli ja siis. Ja lähed maksad siis kassas. Ma sellist asja küll palju ei näinud. Ukraina sageli ei saa aru, kas see on nii-öelda kiiksukas, kas see on mõeldud nii-öelda huumorikas asi. Või see ongi nii, või on seal mõlemad tõesnaga. Et miks mitte nii teha nii enne teitse naljaga. See oli Kasta näitses mul seal päris oktoobri kuus ja see äratas imestust, aga hiljem ma kuulsin, et see on haigus ja seda pidi olema veel. Ma nägin Pariisis midagi sarnas novembris ja siis mulle keegi seletas, et see on tegelikult haigus. Ta oli kuivan kuu ja siis kuna kaitseb, et see pidi olema Euroopas väga levinud Kasta haigus. See on see sama Pintseli muuseumis, käisin. Ühes kloosteri kirikus oli ja vabustav selline tõesti väga huvitav skulptor Lvivist pärit Galiitsia kunstnik. Seda lodomeeriat tegelikult kasutatakse vähe, kui ma räägin, ma olen Galiitsia lodomeeria kuningriigist, lodomeeriat on vähe. Ja ka ma näen küll, et keel on palju ja ma võiksin ka rääkida, rääkima äädas Mõtšakivi surna, et kuhu minnakse, seal on väga palju vanu haudu. Aga seal on ka näiteks üks noormees, kelle kuul, ma näitan selle ära siis lõpetan, kelle puhul oli, võt see sama, ma olin ekskursiooniga seal ja vaatan, summa aasta on 40, või ta võib, tähendab siis 40 aastat tagasi, mis see on siis. Ja seal elavad lilled, te näete ja kõike. Ja see skulptuur on ka nii, et seal on elusuuruses noormees ja elusuuruses klaveale kõik ja elavad lilled ja küsin, et miks see, kuidas see lilled on. Aga see on Ivan Siuk. Noh,
on ju imas juhu. No tore, läks siis koju, vaatasin. Tõepoolest väga-väga tuntud Ukraina laul ja noores, kelle lauldes mina mäletasin tegelikult Cervona Ruta. Võib-olla ma ei tea, seda laulis Sofia Rotaru ja nad isegi laulsid. Ja väga paljust isamaalisi laule ja väga ilusad laulud, et siis ma paar päeva need laulemad ka kuulasin. Nii see näitab, eks ole, et me tegelikult teame nii kohutavalt vähe, et noh, mis seal ajaloost rääkida, ajaloost või tänapäevast või üldse. Nii et selles mõttes ja see minu Ukrainas olemine on siis kogu aeg olnud siis sellise oike. Mulle öeldakse mingi nimi, see läheb nas pööda. Kuskil muus kontekstis tuleb see nimi äkki esile, seda tuleb jälle esile ja siis ta saab siis hakata mulle paigutama siis sinna Ukraina kultuuride konteksti kuskile, kus ta omandab juba minu jaoks tähtsuse ja vahel võib-olla omandata minu jaoks suurema tähtsuse, kui nende jaoks tavaliselt on, nii nagu näiteks Richard Tutski ja tema perekonnalugu ja palju sellised, mis mind ääretud liigutasid. Nii et selles mõttes on see hästi huvitav seal töötada või niimoodi olla siis töötav turist, et avastamist jätkub väga kauaks ja väga palju on avastada ja väga huvitav on see kõik. Nii, aitäh! Nii, nüüd võite küsida. Ma arvan, et poole kuulajatest on minu suust seda kõike kuulnud korduvalt, aga nüüd te saite nende kompleksed. Kui te küsimus ei ole, siis ikka ma peale käin.